Sindi wireka daya sipatu napuada ilata idi atai rialannya somaraja ta idi taui ya naritu wireka da alhamdulillah to syukur maraja lo di Allah taala puasewata idi rupa taui rigo kata napasuku kengi pamasina napasuku kengi papirina papinyaman nariana yasoi angkat koritu natanangan itu buka syarat ta aholenu gangkan aholle kipasui pakai do iya tu buka syarat tak mengudur di bola mapacin ni Allah taala andrang itu apa paima napasuku itu buta Allah taala nasaba angkana natanangan itepek rian natubu alusuta sabak nasabari namanya mapulana iya tu buka syarat ta tudang andrang itu patetung paket dari perintah syariat ni Allah taala salawat apa selama suku lori alim alabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi yede ega fajanna madaralinga ki aswani asalama katarilino andrang itu papai mang asalama katamati rasul mundrin na Allah taala nama muari rasul mundrin na mati Allah taala ang kamana ki kuritu na japuy na bita sa polir umana amin ya rabbal alamin atau malabina pong Allah taala mabiasa yang kalinga sa diye papa sa toriolo wirikada tarika ogi magkaday nareko de pamupahan ni musujuki de pamusa ni lisat na pasumpay paday ni masampajangi wirikada wadling ni naumui akidana to angkay maggurumo pa masampajan wadingi napapesawi tawe magguruwe masampajan wadingi pinat nabelay tawe rasang sampajan risisi na tumakutukutoy masampajan nayakya si tungan na iwerekaday ang katutungan na nariko narafi ipahangi nasaba iya tu agamata taniya tu patisengan na perluan nayakya apahangan mabiasa ang katao matan risikolana may dapat disengen na nayake maluro pahan na gangka na malumo na pasali pahan na tawlay na sabang magay nasa mi alin na bawat tong narimat ko na naro iya to siddi mereka bias narampe guru tamagkaday kutlubul ilma minal mahdi ilal lahdi tuntuy patisengengi mapamulay rito jatto jamu gangka matamain na calorin na kuburuin tujuan na kana suruh kimat untuk padisengang agamata yan narito untuk lolongan ipahami atau malabina Allah taala nasabaya tu agamata apahang pa oleh karena itu wajib ki matuntu padisengang nasaba lalen na apahangi yan narito mamule riolo ritape matapeki ang kanito mompo amilorangi mailoni ang kanito mompo resangi lalen na padisengangi imma gi masikola ki mabaca ki marenkalinga ki matutupan di semana ngasenna narekon kani pura dituntu nalolongan ipad di sengengi yan aritu apahangi yan atubuan ari sengi agamai atau malabina ko Allah taala pada to langga na tarikae langga na tasawuf langga na hakiki mamulangi rilangga mamulangi yan aritu syariah maguru ki yolo narekot tamma kire syariae ripahan ni syariae menre itu rilangga maduai tarikae nareko ripahan ilangga maduai tamma ni rilangga na tarikae menre ni riasa ilangga matalui hakikae nareko ripahan ni hakikin na riasa ni syariah ripahan lisah na tarikae mumpun itu riasa ni ma'arifae ma'arifah na boleh tiga ma'arifatullah apahan ni lorikuani nasabah narekode ipahan ipuata marisa mo po ipajuka syariah nape tu nabi tari tanamak kariolo mamulangi nacaramangan nagorangan napadangi rupa tawitan niya yolo parintah sempaja tan niya yolo parintah haji seke tenia aga pre napisan sahabat nabi ta natanengang yatin na sahabat na iya naritu apahangang lo ripuasewai yaitu namanya gama kukuy
mega tahu nissa ni puanna na yakede na bahani puanna gangkang na kasumpa-sumpa kacue-cue ni kacuru-curu ni kacengan-cengan nasa magay nissa bawa mi puanna tan na bahani dewatana atau malabino kong Allah Ta'ala. Oleh karena itu apa hangenge nomor sedi rilalan na agamay ipahangi ulo imagi sempajangi ipahapi ulo nareko bicara masalah sempaja ki ipahapi iro sempajangi aga si tonget-tongen na nareko makadami bawang iro sempajangi waji rijama kewajiban mi bawang mabiasa tu makutu-kutu ki jama na sabak magay ay beto ni tagipong Allah Ta'ala beto na chala ki pong Allah Ta'ala silalo nareko dia sempaja tapi nareko ipahami mami makada iro sempajangi tawanay atay tawata matoy di rupa tawe pego ini sempajangi nasabaya tu pong Allah Ta'ala puasewata risompatan tay puang namun isi dilino pagkadang de kamason palori pong Allah Ta'ala tan napakiloy tan napakatunay pong Allah Ta'ala namun si kalicho makotor sa balik na namun isi dilino masumpamanang namun isik dilino suju mana maturu mana ri pong Allah Ta'ala tan na pencing ito'y agkarunan na pong Allah Ta'ala namun isi kalicin nasa batat tayo pong Allah Ta'ala puang wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun nasa pong Allah Ta'ala alasan na pong Allah Ta'ala pancay kita niya tubaw makala untuk manre minum nareko sappa bawa tali namu ulo-ulo macato sappa andre na pancadi ki pong Allah Ta'ala tanya tu ba makada makawatang ki magalu madar makantoro nare po awatang melo bicarita di pagkalawatan itilungin niya sa piye nyarangi na ikaga pali pancadi ki ya naritu illa liya'budun untuk masuk palori pong Allah Ta'ala atau malabino pong Allah Ta'ala kemudian perlu ipahan peko cara na ancaji ngentah Okuni biasa tawi nama kutu-kutu pegong iparenta na puangin na sabak ni sebawa mi ancajingan na tan napahangi ancajingan na mabiasa na paki maka de ang karyasang ni sulapa apa beda tu pa apa sulapa sebab sulapa apa nareko sulapa apa mabiasa na paki tawi maka de alusun na api tanay aningin na nyawaye na ito sinareko apa isulapa itu biasa dari kada makadai Abu Bakar riolo Umar rimonri Usmar ri atau Ali ri atau Usmar ri abio jadi beda tuh ibalik bawa sarang betuan na ya kemya biasa tomatuata saji seleta patarekai macap puade na ikadeni sepegawi na paham makada angka alusun na apil na watakalina na paham angka alusun na tanay angingi waye na ikade na pakat de sifat na Europay alusun magi alusun na apie lempu na pajongka andre na tomi tunandre di na macheko magi alusun na waye na sappa mariaway di gapagaway lari menre tupuri bulue musti lari nono manang magi alusut na tanay sabbarai riyan leja ribengkungi ritekko de ng kanewa magi na sabbarakan na paki magi alusut na aninge de ng kanapitang ilang roali na naya kamakigo na ripadan na ripancaji na sepu-sepu kidi rupatawi manyamat tinroy tapi ripahapami nga de ng tijamay padahal iya tu alusut na pae de na patamabang puata mamulang na pancaji puata tu bukas tarae narekomelo ki palebba di napa ki waktue de nagan na watri pa ke mapalebba tarika asama malebba maluangi na masakka na yaketanu rampe cete pajak kama nang kamu pasalapa risisi na yapai alusue mamulangi tu na pancadi ki pong Allah Ta'ala Quran surah Sad na parengarai ki pong Allah Ta'ala wa iz qala rabbuka lil malaika ingarang wattun na magbicara pong Allah Ta'ala malaikana ang napalangi malaikai inni khaliqun basharan min tin malaika meloka magbusid di ibu polri alusuk na tanay jadi itu kasarata ibui suku ni alusuk na kasara na adama suku ni kasarata rupa tawe aga sinapadangi ko ang Allah Ta'ala malaikana nareko suku wa nafaktu fihi min ruhi usapungan ni koritu saisan na polri alusuk mapancajikku yan na tunakan na bicara tarika magkaday na iya rin sumpay na masumpay seway
bantuan na ada iya ini rupa tawe na iya isumpay ang kay kondusit di ni asalan na iya kadi ginawa di kilupuang patanya kipuang nasa po ni alusun na pong Allah Ta'ala ritalla nito Ahmad asanna Ahmad ang kacayana onro igana cayana sit di bawah macak kalad na talla ni pattarekay Nurun Muhammad maka dapat ogi tareka ogi Nur Muhammad mabiasa na pake matareka capak kawali harang iri pake talla Nur Muhammad napasuku ni aga napasuku kang ni yana tunapay nang isulapa nasaba nareko caya na ba Nur Muhammad ri pake de panakedo de pigabe napasuku na saba angkan alusun na waye alusun na tanay alusun na api anginge yan napake lolang ni anak po na Adam jadi mamule tu corona ni demi nawad de makan nare komelo ki pele na lolang ipake tu de ya tareka parallu mi risan parallu ibahan tawad de ni raporang apa mega tau jadi tareka na salah syariah na macam bicara lisa dinapak kade sempajani macam bicara hakiki tanapa kade sikiri macam bicara ma'rifat tanis ni puana tanapa hatoni puana gangkana na papusa to maguru atau malabino po Allah Ta'ala jadi yala kesimpulan makadai iya tu di rupa tawe sedi talle sedi de na itamata perlu mana tu rifanre andre na kasarai ya naritu angkata si bawa daripada tari pancaji meku dasang sifat-sifat deci andre na to si alusunta ya naritu parengarange lo ipong Allah Ta'ala waddi ngamani iya ro atit takdi namati cayana Nur Muhammad din napat diren na atita sa upan natak kalupa kiri buata idin na tausaju asanna taurung ifukpu da salimon rima pong Allah Ta'ala mamari komo kuwat tu nari pong Allah Ta'ala namati disambungi ini bicara tai nasabak nari bicara tareka di tugaga nama puncuk nasa magay malabbai maruangi na masaka marilalang na marsaliw pabagwal na akkalap paripaki na yakitannya wasili akkalam makuna lirapi palatukangi mamarigi na pabaraka pong Allah Ta'ala natambayang itapota na pancaji ipong Allah Ta'ala tau taniya rupa tau nasabak sisala tu tauwe na iya rupa tauwe di imanan na tauwe di imanan na rupa tauwe ang kamanang itaw di sisi na pong Allah Ta'ala na yakya imanan na tauwe ang kamanang rupa tau di sisi na pong Allah Ta'ala baliguan ni walau ayat barakallahu li walakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim Allahumma salli